Uy. Ay, mabiasa mo. Sarap. Ay, ano, sarap. Ay. Uy. Ay. Uy. Sarap. Ano, sarap. Sarap. Uy, sarap. Oo. Uy, sarap. Oo. Sakit? Uy. Sarap. Sarap. Si Baby Alex. Chap. Eh? Nyam, nyam. Kapulina pala mo. Oh. Eh, pabiasa mo magkain. Siyempre, ka naman. Ito pa. Oh. Pero, ati na nito. Yay! Sarap. Sarap. Bago yan sa'yo, bago. Bago, no? Nyam, nyam. Nyam, nyam siya, nyam, nyam. You like it? Sarap. Yum. Ayan, ito pa. Oo. Oh. Ay, akala ko tapos ka na. Eh? Nainggit ka kay Baby Alex, no? Ano naman ka? Ano nangyari? Dudaduan eh. Nainggit si Baby Alex na ko. Okay lang. Sige, magkalat ka. Okay lang. Sarap. Big stock up, no? Dudaduan eh. Siyempre, lahat pa ba dito? Ano ng dati mo? First time na, syempre. Nilatig na pa mo, Sarap. Sarap, papa. Lagi. Oo, sarap. Sarap, papa. Jay, ready mo na pala yung water niya? Wala pala siya naka-reading water. Ano yung tanong? Ha? Nainggit. Sarap. Dati yung mamalis, may ako yung mamalis. Bunti yan, eh. Ilan ounce na rin? Kat ilan? Puta mo kasi yan ng ilan ounce pag naman na. Gagi, kat ilan? 2 ounce. Siguro, pwede. Gusto mo, want more? You want some more? Ay, ano si Daddy magpapaligo sa'yo? Ay, pagsuwa. Sarap. Doon ka lang yung banyo yun, bago, wala lang. Lalamanti, kaning malapit tera nanti. Kara ko na pala yung apartment chicken, eh. No,